Nú er loksins komið prótein sem öllu finnst gott. 16 bragðtegundir, hver annar betri? Engin kolvetni, engin fita og 23 grömm prótein. Fitnessport, Faxafinni, fitnessport.is Front double biceps. Front lat spread. Side chest. Back double biceps. Back lat spread. Side triceps. Abdominals and thighs. Takk fyrir. This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. Sven, Mauri, Lifton. Gentlemen, this is something they call a groundbreaker. So let me first apologize to the shirts and the ties for your makeup. Cause I make you ugly. I should never drop spit on a rampage. Don't just pop it up before you know it. There's rubber enough, this will be pushing it up. Somebody say Are you home?
Sveinn Már Ásgeirsson. Er keppandi nummer 8, Sveinn Smári Leifsson. Í fimmta sæti er keppandi nummer 6, Páll Elíasson. Sem í öðru sæti þá liggur fyrir hver hefur unnið en í öðru sæti í fitness flokki úlinga á þessu bikarmóti og hann heitir Ólafur Þór Viðjónsson. Eftir gríðarlega keppni við bikarmeistarann sem heitir Mímir Nordqvist! Það standa þeir í röðum glæsilegi keppendurnir. Og taka við verðlaunum og auka verðlaun eru fyrir fyrsta sæti fæðubótapakki og bólur frá Fitnessport. Fyrir annars sætið gjafa astja frá Innes. Og fyrir þriðja sæti gjafa astja frá Body Shop. Ef við ekki að gefa þeim óbóðslega fínt klapp þessum drengjum hérna. Og líka flokki fitness 2012. Frábær flokkur, alveg til sóma í alla staði.